Bienvenue, chère âme en quête de vérité, dans le sanctuaire de paix de la chaîne Refuge Divin. Aujourd'hui, nous nous tenons au seuil du psautier, à la porte d'entrée de ce livre magnifique qui a nourri la prière de millions de croyants à travers les siècles. Nous ouvrons le psaume 1. C'est un texte court, mais d'une profondeur océanique. Il nous pose la question la plus fondamentale de l'existence humaine. Quel chemin veux-tu prendre? Il y a la voie du monde, bruyante, agitée, qui mène à la poussière. Et il y a la voie de Dieu, silencieuse, profonde, qui mène à la vie éternelle. Si tu es ici aujourd'hui, c'est que tu as soif de cette vie. Tu ne veux pas être comme la paille que le vent emporte. Tu veux être comme un arbre, solide, enraciné, fécond. Tu veux trouver ce secret du bonheur que le monde ne connaît pas. Alors, je t'invite à t'arrêter. Laisse le tumulte de tes pensées se calmer. Fais taire les notifications, les soucis, les « il faut que ». Tout cela peut attendre. Ce moment est pour ton âme. Installe-toi confortablement, ferme les yeux si tu le peux, et imagine que tu es assis au bord d'une rivière d'eau vive, sous le feuillage protecteur d'un arbre millénaire. C'est ici que Dieu veut te parler. C'est ici que ta sagesse va être renouvelée. Respirons ensemble la présence de l'Esprit Saint. Et commençons cette méditation au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs, et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs. Seigneur, ce premier mot, heureux, c'est ce que mon cœur désire le plus au monde. Le bonheur, pas le plaisir éphémère qui laisse un goût amer, mais la béatitude, la paix profonde qui ne dépend pas des circonstances. Aujourd'hui, tu me montres que le bonheur commence par un non. Non au conseil des méchants. Non à la voie facile. Non au cynisme des moqueurs. Père, je te demande pardon pour toutes les fois où j'ai écouté les voix du monde plus que ta voix. Pardon pour les fois où je me suis laissé influencer par la négativité, par les commérages, par les jugements. Pardon pour les fois où je me suis assis avec ceux qui se moquent de la foi, par peur d'être différent. Je veux me lever de ce siège. Je veux marcher à contre-courant. Donne-moi le courage de la sainteté. Donne-moi la force de dire non au péché, pour pouvoir dire un grand oui à ta grâce. Je me sépare maintenant de toute influence toxique qui empoisonne mon esprit. Je choisis la compagnie des saints, la compagnie de tes anges. Mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit? Seigneur Jésus, voici le secret. Le plaisir, pas une obligation lourde, pas une corvée religieuse, mais un plaisir. David trouvait ses délices dans ta parole. Est-ce que je trouve mes délices en toi? Ou est-ce que je te donne seulement les miettes de mon temps? Esprit Saint, viens changer mon goût. Rends ma langue sensible à la douceur de l'Évangile. Que ta parole soit pour moi comme le miel. Donne-moi cette faim insatiable de te connaître. Je veux méditer ta loi jour et nuit, pas seulement la lire avec mes yeux, mais la laisser descendre dans mon cœur, la mâcher, la digérer, jusqu'à ce qu'elle devienne une partie de moi. Quand je me réveille la nuit, que ma première pensée soit pour toi. Quand je marche dans la rue, que mon esprit murmure tes promesses. Fais de ma vie une méditation continue. Que ta vérité soit le filtre à travers lequel je vois le monde, mes problèmes, mes relations. Il est comme un arbre
planté près d'un courant d'eau, qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Ô Père, quelle image magnifique! Un arbre enraciné, stable, nourri, je me vois maintenant comme cet arbre. Mes racines ne sont pas dans la terre sèche de mes propres efforts. Elles plongent profondément dans la rivière de ta grâce. L'eau vive de ton esprit circule en moi. Je sens cette sève divine monter, des racines jusqu'au tronc, du tronc jusqu'aux branches, jusqu'à la plus petite feuille. Seigneur, je veux porter du fruit. Pas le fruit de l'activisme ou de l'orgueil, mais le fruit de l'esprit. Amour, joie, paix, patience, bonté. Tu dis, en sa saison. Aide-moi à accepter les saisons de ma vie. Il y a des saisons pour semer et des saisons pour récolter. Il y a des saisons de silence et des saisons d'action. Si je suis dans un hiver spirituel, donne-moi la patience d'attendre le printemps. Je sais que tu travailles dans le secret. Je sais que mes racines grandissent, même quand mes branches semblent tenues. Et tu promets, son feuillage ne se flétrit point. Quelle espérance! Même dans la sécheresse de l'épreuve, même dans la chaleur du désert, je resterai vert. Je ne dessécherai pas, car ma source n'est pas de ce monde. Ma source est en toi. Tout ce qu'il fait lui réussit. Seigneur, je reçois cette bénédiction. Pas la réussite selon les critères humains, argent, gloire, pouvoir, mais la réussite selon ton plan. Que mes projets soient tes projets. Que mes œuvres durent pour l'éternité. Bénis le travail de mes mains aujourd'hui. Il n'en est pas ainsi des méchants. Ils sont comme la paille que le vent dissipe. Quelle terrible réalité, Seigneur. La paille, légère, vide, sans racines. Au moindre coup de vent, elle s'envole. Elle n'a pas de poids, pas de substance. Parfois, je regarde les gens qui réussissent sans toi, ceux qui trichent, qui mentent, qui semblent tout avoir, et je suis tenté de les envier. Mais le psaume me remet les idées en place. Tout cela n'est que de la paille, c'est du vide. Au jour du jugement, au jour de la tempête, il ne restera rien d'eux. Seigneur, garde-moi de la vanité. Garde-moi de construire ma vie sur le sable de l'apparence. Je préfère être un petit arbre solide qu'une montagne de paille dorée. Donne-moi la grâce de la gravité spirituelle. Je veux peser. Je veux avoir de la substance. Je veux que ma vie compte. C'est pourquoi les méchants ne résistent pas au jour du jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. Père, je pense à ce jour où je serai devant toi. Je ne veux pas être balayé comme la poussière. Je veux tenir debout. Non pas par ma propre justice, car je suis pécheur, mais parce que je suis couvert par le sang de Jésus. C'est lui, mon juste. C'est lui qui me permet d'entrer dans l'assemblée des saints. Je te prie aujourd'hui pour ceux qui sont paille autour de moi, pour ceux qui ne te connaissent pas, qui vivent dans la superficialité. Seigneur, ne les laisse pas être dissipés par le vent. Envoie une pluie de miséricorde pour alourdir leur cœur, pour qu'ils se posent, pour qu'ils cherchent la vérité. Utilise-moi pour leur montrer la stabilité d'une vie enracinée en Dieu. Car l'Éternel connaît la voie des justes, et la voie des pécheurs mène à la ruine. Tu connais ma voie. C'est la parole la plus réconfortante de toutes. Tu me connais. Tu sais par où je passe. Tu sais mes luttes pour rester fidèle. Tu vois quand je refuse une tentation. Tu vois quand je choisis de pardonner
alors que je voudrais me venger. Personne d'autre ne le voit, mais toi, tu le sais. Et cela suffit. Seigneur, garde mes pieds sur ta voie. Le chemin est parfois étroit, parfois caillouteux, mais c'est le chemin de la vie. Ne me laisse pas dévier vers les autoroutes larges et faciles qui mènent à la perdition. Fais-moi connaître tes voies éternelles. Enseigne-moi tes sentiers. Maintenant, chère âme, entrons dans un temps de prière personnelle. Je vais prononcer des paroles de bénédiction sur toi, basées sur ce psaume. Reçois-les dans ton esprit. Ouvre tes mains en signe d'accueil. Je déclare au nom de Jésus que tu es cet arbre planté près du courant d'eau. Je déclare que tes racines sont saines et profondes. Je déclare que tu ne manqueras jamais de l'eau vive de l'esprit. Aucune sécheresse économique, aucune sécheresse émotionnelle ne pourra te tuer, car ta source est inépuisable. Je bénis ta saison actuelle. Qu'elle soit une saison de croissance. Je bénis tes fruits. Que tu portes du fruit dans ta famille, dans ton travail, dans ton église. Je brise sur ta vie toute malédiction de stérilité. Tu n'es pas stérile. Tu es fécond en Christ. Je déclare que ton feuillage restera vert. Tu auras la santé, la vigueur, la fraîcheur, même en prenant de l'âge. Ils portent encore des fruits dans la vieillesse. Ils sont pleins de sève et verdoyants. Je prie pour ta protection. Que Dieu te donne le discernement pour ne pas t'asseoir avec les moqueurs. Que Dieu te donne des amis sages, des conseillers pieux. Que ton entourage te tire vers le haut, vers le ciel, et non vers le bas. Je prie pour ta réussite. Que tout ce que tu entreprendras selon la volonté de Dieu prospère. Que tes projets soient bénis. Que tes enfants soient bénis. Que tes finances soient bénies. Seigneur Jésus, toi qui es l'arbre de vie véritable, greffe-nous sur toi. Sans toi, nous ne pouvons rien faire. Coupés de toi, nous séchons. Mais en toi, nous avons la vie éternelle. Je te confie cette journée qui commence, ou cette nuit. Que chaque heure soit une occasion de méditer ta loi. Quand je serai au travail, rappelle-moi ta présence. Quand je serai dans les embouteillages, rappelle-moi ta paix. Quand je serai face à une difficulté, rappelle-moi que je suis enraciné. Le vent peut secouer mes branches, mais il ne peut pas arracher mes racines, car elles sont tenues par ta main. Merci, Père, pour la sagesse de ce psaume. Merci de nous avoir montré les deux chemins. Aujourd'hui, je choisis la vie. Je choisis la bénédiction. Je choisis Jésus. Sainte Vierge Marie, toi qui as médité toutes ces choses dans ton cœur, apprends-nous à être des hommes et des femmes de méditation. Garde-nous sous ton manteau, comme un jardinier protège une jeune pousse fragile. Gloire au Père, qui nous a plantés. Gloire au Fils, qui nous arrose de son sang. Gloire au Saint-Esprit, qui nous fait croître. Comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Lève-toi maintenant, fort comme un chêne. Tes racines sont en Dieu. Rien ne peut te renverser aujourd'hui. Va et porte du fruit.